Elle l'affronte du regard, mais elle sait qu'elle est déjà vaincue. Et si elle a rendu les armes, elle ne baissera pas les yeux, ne les baissera plus. Il est là devant elle, comme le charognard épiant l'oiseau blessé. Il est là devant elle, claquant sa mâchoire dans ses macabres pensées. Les larmes sous ses paupières sont ses tortures de demain, agonisantes. Elle le regarde pourtant, elle le défie une dernière fois, comme pour l'envoyer se faire foutre, là-bas où les chiens dévorent les entrailles des morts. Dans le miroir de ses yeux, elle ne voit plus que le reflet de ses douleurs. Elle ne voit plus qu'un corps stérile et sans couleur danser son pâle sur les chemins d'une peau violée. Mais peu importe, elle le regarde, parce que son âme vit encore, parce que son âme semble plus forte, parce que mourir ne fait plus peur. Elle le regarde lui sourire, alors elle lui sourit, mais il s'en fiche, il sait qu'il a déjà gagné. Ou bien le croit-il? Elle lâche son regard juste quelques secondes et ouvre doucement la boîte qui dort dans son lit blanc. Pandore ou bien 5 heures, peu importe son nom, elle est le souvenir d'une vie de passion. Son corps n'est que souffrance, mais elle oublie son corps et oublie les violences qui jouent dans son cerveau. Elle oublie même de cracher ses mémoires d'hier. Celui qui l'a aimée la glissera dans ses prières. Juste quelques secondes. À côté de l'inerte, pléiade de fleurs séchées, semées comme graines au vent sur les visages souriants figés sur le papier. Et encore à côté, de Paul Verlaine l'adieu, sur une feuille froissée d'un triste jour pluvieux. Elle le regarde, et le métal trop froid lui glace alors les mains qu'elle ne sent plus pourtant depuis bien trop longtemps. Elle le regarde encore, l'attache à ses pensées, lui qui l'a possédé pendant plusieurs années, comme un mari violent, comme un mari jaloux, lui laissant sur la peau les nécroses affamées d'un sang devenu noir. Atrophie de l'espoir. Elle le regarde sans relâche, ce tueur en série, cet assassin se lâche, qui la dévore sans bruit. Elle le regarde toujours, vaincu dans sa fragilité, vaincu, mais encore là, et sur son crâne rasé s'endort le bout de l'arme. Elle le fixe de ses yeux vides, élève un doigt au ciel, un dernier geste obscène à l'infâme sournois, elle lève un doigt au ciel et se met à sourire. Elle a choisi sa mort. C'est elle qui a gagné. Et dans un grand bruit sec, elle fuck.